yaulika ku masamba mchezomo ya mipaliro pakati pa JB komanso to Zaka wa Passover Channel. Enabe kumazakhala ni mafunso kuti JB ndi ndani, nanga Zaka ndi ndani, nanga akuluakulu amene amapanga chani, komanso kusamvana kumeneko kwabwera pa zifukwa zotani. Ayi ndithu makosana JB ndi woyimba ndithu amati amayimba komano amakhala ku America ndi nzika ya ku Malawi. Nde JB yo ndi dzina lodyera ndithu limene limadziwikanso inifu kuti Jole Blow, komano zina lake lenileni ndi Alberto Fernando Zacarias, pamene Zaka wa Passover Channel ndi zina lake lenileni kandi Zakaria kandi ndani, komano limene amadziwika nalo kwambiri ndi kutino ndi limene la Zaka. Ndi zikuoneka kuti anthu amenewa asemphana potengera kuti onse amakonda zoyankhulayankhula masamba mchezomo. JB tumutsata bwino makamaka pa zoyankhula pakati pa amakonda kupanga za ndale choncho, ndi zikuoneka kuti ndi achipani chomwe chikulamula panopa cha DPP Kazinatani nayenso ndi kuti anamba kung'alula kumeneko makamaka pamene amanena zona kuti sanampase udindo umene amafuna, kamati amafuna akhale ambasada wa Malawi ku America, pamene Zakai ndi kuti amakonda kulimbana ndi azimayi kwambiri masamba mchezomo komanso anthu osiyanasiyana, pamene amanena zona kuti akulalikira kandi kuperekanso uphungu ndi zina zotero. Ndi kusamvana kumeneko ukuyambira ponena kuti kaya Zakai zinakhala bwanji amazayankhulanso nkhani yokhuzana ndi JB kanambisa ndi JB, komano tate ntingonerako zimene anayankhula Zaka kuyambirirako kenako atipitire nkhani. Munthu ukadzakwatira ndi mkazi wamkulu ola mkazi atakhala mzungu, kaya ndi mzimayi ukwatira ndi mamuna wamkulu olo mamuna atakhala mzungu, koma iweyo nzeru zako zimayamba kufoyira. Munthu ukafuna kukwatira udzikwatira mkazi kapena mamuna amene ali mzaka zotsikira ndi iweyo, koma akangokhala above the law, mamuna amene adakwatira ndi mkazi wamkulu amayamba kufoyira. Mwinanso nkutheka unaleredwa ndi abambo okupeza, nzeru zako zimakhala zotsika. Ndikupatsani chitsanzo cha bwa mutu mzangayo, chifukwa tonse ndife akulu mutu koma omisala saudziwika. Uyu amene adakwatira mzungu koma ali wamkulu, lero mwamuona zomwe zachitika, zomwe akuchita, mutu wabalalikiratu. Kampeni sinayambike ye waitsegulira kale kampeni. Ndani ozungulira mutu amene angachite ola mzimayi wa ambirimbiri oti angavotera iyeyo? Ina lusiti talipo pusa ndi gangster. Nive sesa nasaina ndewe nakazibwera pa ndijeni munthu akasinetu ine nimapambaza nimaumbuza nimabaya nimalasa. Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula Zaka nthawi imeneyo kuntokosatu JB. Kuchoka pamenepo nayenso JB anabwera ndi yake kumpanga responde Zaka. Ayankhula zambiri pamenepo monga amene tionere pamenepa kenako tipitirenso nkhani. Ameneyo ine kutali nde ndizipangaso respondi kuti anthu neketa chimizimiza amwene kuti mabushman amwene nkumaona kuti mentality yako mind imeneyo anthu nkumaka support ka bushman kachi ngase munthu amene mukumveraye even kuona mani roof yake amwene sanga panga even afford ceiling ase ande matabu yake ndi mitengo yeni kuita unati ni mitengo waika mitengo nyumba mwake wavula kashati kene kakutha mwene wangu khala pena pake mwene kumuona munthu wake yase kumuona ukakala wena kwa chimizimizi amene ne wali kumamvera amene ali kudzukutsu ndeni kamanena kuti ndina ntha chimizimizi ndena kuti ndine uje wa misala anthu omamvera ake amene omwe kubangisa kuti muzidala ndatsikana fachi ya mwana wako apatipo insunga dabwe yazunga mwene ndandi otukuka amata kutenga mkazi wa mwana kale anaja kumalera bwino fakeni mind yake ni munthu otukuka koma inuyo amalawi amwene zinthu zobwirira mbuyo chifukwa mmadana ndi ana alifake mwana yosi wanga sibona anati mwana yesu wako ndesi mwana ndesunga nkonde inu mukuzoti mulazima yangati kunoko masingo mama sima sexy mama mwene chikuti chanyato amwene chikuti olo ino ya ujina pumbwa mayankho zopusa sanga kulole swa type yanu ola ndi ana 10 sanga kulole ni swa type yanu because nkazi ndi quality kazi ndi quality. Chabwino taona komanso tamva zimene wayankhula JB pa nkhani imene komwe yankhatu Zaka amayankhulatu zambiri pamenepo
ndipo satira zimenezi zikuona kuti no Zaka sanawugwirenso mtima wamuyankhanso JB. Tatene tuneneko zimene wayankhula Zakayo kumalizira padakali pano pa kenako tipitire nkhani. Anero ndi Zaka muli bwanji kulikonse kumene muli, masana madzulo angakhalenso mmamawa, ngati mwapanga chuni pass over channel mumakumana ndi mapulogalamu akamkudzukudzu. Kamkudzukudzu ndi pologalamu yokhayo imene munthu akangofika pamenepo sitilola kubwerera kwawo akusekerera. Khala la moto lokha timamponyera akamathawa kuti akafike ndi fungo kaya nku America fungo limakampeza pompo. Musadandaule ndikubwera ati muli bwanji. Osati munthu khala mutu waukulu ndi kuti mulipo gulu. Anthu mumasokoneza pamenepo. Ukakhala ndi mutu waukulu sinda kuti inuyo mulipo gulu. Ndi iweyo wekha basi. So anthu ena mwakhala mutu waukulu mumona ngati mulipo anthu ambiri. Basi mangu kwatire nkhalamba chimunthu chikulukulu ndithu mamuna oganiza kumene kuti ndimakonda Zaka zikuluzikulu. Inu mamuna uyu pamutu uyu muno kwa chipani chichi cha nchemberechi ndi bwa mpino chabe akunena ine ati ndine bushman ndimakhala nyumba yosatha koma akudziwa kuti ine ndili ndi ntchito zamanja zimene ndimagwira iye agwire ntchito estate munthu mkulukulu wa mamuna ngamagwira ntchito estate nkukwatira chinkhalamba iwe chinkhalamba chakocho chitati chidwale chimenecho ulowera kuti inu ingoti niphe muona mmene ndichipambadzire chimene chichi sikuti ine ndingachiope yayi nkhope imeneyo Arab president chinkhope chimene chakuchika pa ndalama ingagule chinthu munthu ungagulire chinthu ndalama imeneyo nkhosimu muli dzimacheni zokhazokha ngati galu Arab president uyuti asatone kupusa ngati iwe zinthu zikuyendera bwanji ulipize kumapempha chenje kuti bwanji simunathandize adzi kuthandiza iwe ngati chani mesa akuthandiza kayambuya kwa amene ali azungu chimene chaso nchinkazi nzukwa ija ungoti phe ndilola ivi pompani. Chabwino makosana tamva zimene wayankhula JB kuyambirira mpaka nako zafika kumathero komanso zimene wayankhula Zaka kuyambirira mpaka na kumathero zikuona kuti makosana amenewa ndikuti apanirana ndithu ndi sitikudziwa pa zimene wayankhula Zaka komalizirazi kuti JB abwera kuzayankha zotani kumene potengera ndi mmene mwayitsatira nkhani imeneyi kodi amene ali ndi vuto ndi ndani pakati pa Zaka komanso JB. Tizinena kuti uphungu umene akupereka Zaka kulangizatu JB kuti asalimbane ndi zandalezi ngati amapanga zina azingopanga concentrate on that one kupangira kuti pachisankho chimene akuti akusayimira mu chaka cha 2030 ndakuti sangazaphule kanthu uphungu umenewo kodi ndiolondola kapena ayi JB yo azayimire ndithu. Komanso kwa anthu amene masatira anthu amene wa JB kupatikiza pamenepo Zaka kodi amene amapereka uphungu olondola ndi ndani. Ayi ndithu makosana nkhani zake nimene zikuyendera situzoti mune maganizo pa nkhani imeneyi ngati ndi mangazo zilipo muthofotoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sebule panga like video ene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chikoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.